Kedamtang Matijong niphai sirkep arni Indo-China ahoi Tawang Arunachal Pradesh along longle ahoi alam pen ajok India armu okso pen China armu okso angbong nangte nang nete ne pu ajok kecharvo nangdokoklo. Bangso aputhak pini Congress asongjapo Rahul Gandhi pen kaningjepon ateng ke China adet atum abangke ron thama kachingthurji aphansi kachesik kachedang asai dengbomlo. Bonta India sorkar ahin pen abangke lahai alam mate non kaphere meme nangkeleji abangke kamathadun amatsi ave pusi Union sorkar aphan akoi arvakpon. Congress asongjapo Rahul Gandhi non malom detpi adang along keng pen kedam mate Bharat Jodo athepi pen enponsi humriponlo. Laso ateng pen Rajasthan a-state along kahumri dam asai kedengbom ahut kaningjepon ateng ke China adet atum ron thama kangthurponji aphan kachesik chedangloklo. Bonta Central atum abangke ame kejangloklang puta akoi pipon. China adet atum abangke nangkethek kehapchot aphan le kachesik lapu kali. Bangke ron thama kachingthur pen ekepavirkokji aphansi kachesik lake klangdak alamlo. Lapu-an kaphere meme alam setame India sorkar atum abangke ingsamdunri. Bonta bangso alam abangke Union sorkar atum abangke ahokpet alam kedip joiji aphansi bor-iponlo. Bonta bangso alam ajir keding aphan ke patuver un-e puta Rahul Gandhi pen ningjeponthu. National Desk Report, Karbi Anglong Live.